Timor-Leste da Daugnese dau que registra caso positivo fong ba COVID-19, mesmo non é governo na fatin orienta PNTeli ho FFDTeli atu mantém segurança e a fronteira terrestre atu controla e mata masai ho ilegal ho di prevene transmissão moras COVID-19. Mesmo estabelece ona segurança e a fronteira, mai bese iha cidadão nebe hakat liu raiketan ba Indonesia, no husi Indonesia mai Timor, ba situação idane, Comandante Geral PNTeli Komisario Faustino da Costa Mos rekunyese katek, iha duni movimentu e mata masai ilegal iha fronteira husi lorong baloron. Tantu sidadang Indonesia nebe mai kasa animal iha teritori Timor, no Timor nebe lori tama nesesidadi baji kuhanesan fos, mas midar, tua inklui siraseluk, mai be polisi unidadi patrulhamento fronteira konsege kaptura. Iha informasaun, mamos kasus nebe resentes ka ikus Polisi Nasional Timor-Leste ho Forças amigas, parceiro serviço, em Belau e a fronteira, vai ter a capturação, última capturação, do cidadão Indonésia, na Entolo Nebe, Tama Rossi Parte, de Lomar Ninian. Bem, Hira será tenta, não será a caça animal, será Tama Liumai. Area teritori Timor Leste ini. Tapi ini ya fase namun periode estado emergencia kita halo proses no halo coronação para mos halo deportação ba cidadão Indonesia na entulune. No idane acontece ya di 2 de junho 2020. Além de né, ia Bobonaro, moça nessa, Timoruan quase nem rito, mas tenta atulori produtos que só são necessidades básicas do si Timor para Indonésia. E parte mota em Rasik. Nebe la oso si post integrar ne ba mesa como ka atender ne ha hu keras ho si be malai badut mir nomos ikus leo ma pergunta si de tebot sernia. Entretanto, kono ba situasaun geral iha teritori Timor Leste durante implementasaun estado de emergencia lao controlado Napoleon Xavier Thomas Sarmento GMN.